Hi everyone, welcome back to my channel. আজি আমি এই ভিডিওটো ডিসকাস কৰিম HS সেকেন্ড ইয়াৰৰ ফ্লেমিংগো বুকখনৰ আৰু এটা খুব ধুনিয়া poem যাৰ নাম হ'ল Keeping Quiet, written by Pablo Neruda. So let's start the video. So the name of the poem is Keeping Quiet and written by Pablo Neruda. Keeping quiet মানে হ'ল মনে মনে থকা. Okay, here the poet is talking about the importance of remaining silent or remaining quiet. So let us read about the poet Pablo Neruda. Pablo Neruda is the pen name of Neftali Ricardo Reyes Bosalto. So Pablo Neruda actually is the pen name. The original name of the poet was Neftali Ricardo Reyes Bosalto, who was born in the town of Paral in Chile. আৰু তেখেতৰ জন্ম ক'ত হৈছিল? Paral, Chile. Chile নামৰ দেশৰ Paral নামৰ চিটিত হৈছিল. Neruda's poems are fully easily understood images which make them no less beautiful. Nerudar poem bilakot ami ki pau easily understood images, tamane সহজে বুজিব পৰা ছবি বা পিকচাৰ্স বিলাক পিকচাৰ্সৰ থ্ৰুদি তেখেতে খুব ধুনিয়াকে কবিতাটো এক্সপ্ৰেছ কৰিব বিচাৰে. He won the Nobel Prize for Literature in the year 1971 আৰু 1971 ত তেখেতক Nobel Prize for Literature দিয়া হয়. In this poem, Neruda talks about the necessity of quiet introspection and creating a mutual feeling of understanding among human beings. আৰু এই কবিতাটোৰ actual theme to কি? Actual theme to হল এইটো, এই লাইনটোত এক্সপ্লেইন কৰিছে যে কবিতাটোৰ জৰিয়তে কবি পেবলো নেৰুদাই কি কৰিব বিচাৰিছে যে the importance of remaining quiet, যে আমি কিয় মনে মনে থাকিব লাগে আৰু মনে মনে থাকিলে কি হ'ব? We will be able to introspect. আমি ইন্ট্ৰস্পেক্ট কৰিব পাৰিম. ইন্ট্ৰস্পেক্টৰ মিনিং হ'ল সেলফ এনালাইসিস. আমি অকমান আত্মসমালোচনা কৰিব পাৰিম, আত্মবিবেচনা কৰিব পাৰিম. আৰু আত্মবিবেচনা বা আত্মসমালোচনাটো কিয় দৰকাৰ, এই তাৰ উপযোগিতা বা দৰকাৰৰ কথাটো ইয়াতে উল্লেখ কৰিছে. আৰু লগতে আত্মসমালোচনা কৰিলে আমাৰ কি হ'ব? We will understand each other. আমি ইজনে আনটো মানুহক আমি বুজি পাম আৰু এই বুজি পোৱাৰ পিছত we will be able to create a mutual understanding among ourselves and finally there will be peace. কি আহিব? সমাজত শান্তি আহিব. So Pablo Neruda is a black poet. Okay, আৰু তেখেতে যোনটো টাইমত কবিতা বিলাক লিখিছিলে actually black people were suffering at the hands of white people. আৰু এই white peopleৰ againstত suffer কৰোতে he could see the atrocities that black people faces and he prophesies that peace might come to the society, peace might come to the world. আৰু সেই কাৰণে তেখেতে পিছৰ প্ৰফেসি কৰিছিলে. ঠিক আছে, তো আহকচোন আমি কবিতাটো স্টার্ট কৰো. Now we will count to 12 and we all keep still. তো আহাচোন আমি এতিয়া 12 লৈকে কাউন্ট কৰো আৰু 12 লৈকে যেতিয়া মই কাউন্ট কৰিম you should all be keep still. তোমালোক সব কি হৈ যাবা? শান্ত হৈ যাবা, still হৈ যাবা. For once on the face of the earth, let's not speak in any language. তো বলাচোন আমি এবাৰৰ কাৰণে পৃথিৱীৰ বুকুত কোনো ভাষাত কথা নাপাতো. ইয়াতে ল্যাঙ্গুৱেজ টু ইউজ কৰিব কিয় দিয়া নাই? প্ৰথমতে মনে মনে থাকিব দিছে and he forbids us to use any language. কিয় ল্যাঙ্গুৱেজ ইউজ কৰিব দিয়া নাই? Because due to the language we are involved ourselves in unnecessary debate. আমি unnecessary debate কৰিছো, কাজিয়া কৰিছো. সো যেতিয়া আমি কোনো ভাষাত কথাই নাপাতিম, কথা নাপাতিলে কি হ'ব? আমাৰ মাজত কাজিয়াও নহব. আৰু ল্যাঙ্গুৱেজটোৰ কাৰণে এটা কি হৈছে? ডিফাৰেন্সিয়েটো ক্ৰিয়েট হৈছে যে মই বেলেগ এটা ল্যাঙ্গুৱেজ কওঁ then I am is different from the other person who speaks a different language. So that is why he forbids us to speak any language. Next, let's stop for 1 second and not move our arms so much. তাৰ পিছত পয়েটে কি বুলি কৈছে যে বলাচোন 1 সেকেন্ডৰ কাৰণে for 1 second at least আমি আমাৰ হাতবিলাক নলৰাও, তাৰ মানে আমি হাতটো লৰচৰ নকৰো. ঠিক আছে, ইয়াতে আর্মস মুভ নকৰাটো কি ৰেফাৰ কৰিছে? লেটস ষ্টপ আৰ ওয়ার্ক. আমি যি কাম কৰি আছো সেই কামটোকো আমাক ৰখাব দিছে. আৰু আমাৰ কামটোৰ পৰা আমি বহুতো প্ৰবলেম ক্ৰিয়েট কৰিছো, কামটোৰ পৰা ডিফাৰেন্সিয়েটো ক্ৰিয়েট হৈছে বিকজ উই জাজ পিপল অন দ্য বেচিছ অফ দেয়াৰ প্ৰফেশন এজ ৱেল. আমি প্ৰফেশনৰ বেচিছতো মানুহক সৰু ডাঙৰ বুলি আমি কি কৰো? জাজ কৰো. যেতিয়া আমাৰ মাজত সেই প্ৰফেশনটো নাথাকিব, কামটো নাথাকিব, দেন অল উইল বি টুগেদাৰ, এভৰিওয়ান উইল বিকাম ওয়ান, ইকুয়াল. Next stanza. It would be an exotic movement without rush, without engines,
we would all be together in a sudden strangeness. So what will happen after that? If we stop talking in any language, if we stopped our work, what will happen? There will be no rush, কোনো rush না থাকিব, কোনো দৌড়াদৌড়ি না থাকিব। উইদাউট ইঞ্জিনছ, কোনো ইঞ্জিনছৰ সাউণ্ড নাথাকিব, কোনো নইজ নাথাকিব, যিবিলাক নইজ আমি ক্ৰিয়েট কৰি আছো বাই আৱাৰ ৱৰ্ক। উই উড অল বি টুগেডাৰ, আৰু তাৰপিছত আমি কি হৈ যাম? চব মানুহ একলগ হৈ যাম। ইন এ ছাডেন ষ্ট্ৰেঞ্জনেছ, এটা বৰ ষ্ট্ৰেঞ্জ ভাৱে আমি চব একলগ হৈ যাম। উই উইল ফিল ইকুৱেল। The fisherman in the cold sea would not harm whales, and the man gathering salt would look at his hurt hands. তাৰপিছত ফিচাৰমেন, যোনবোৰ ফিচাৰমেনে কোল্ড চিত, ঠাণ্ডা সাগৰত মাছ ধৰি আছে, তেওঁলোক অকমান টাইমৰ কাৰণে ৰখি যাব। দ্যাট মিনছ ইয়াৰ পৰা কি বুজি পাইছে, কি বুজাব খুজিছে পয়েটে, যে আমি কি কৰিছো, আমাৰ কামৰ থ্ৰুৱেদি আমি নেচাৰক হাৰ্ম কৰি আছো। তো ইয়াতে ফিচাৰমেনৰ ৰেফাৰেন্সেদি কি কৰিছে, যে ফিচাৰমেনে কি কৰিছে, ৱেলছ বিলাকক হাৰ্ম কৰিছে। তো তেওঁলোকক যেতিয়া ৰখাই দিম, সেই ৱেলছ বিলাকক হাৰ্ম কৰাও ৰখি যাব। And the man gathering salt would look at the hurt hands, আৰু যোনটো মানুহে salt gather কৰি আছে সাগৰৰ পাৰত, he will also stop his work, and যেতিয়া কামটো ৰখাব, he will realize যে তাৰ হাতটোত actually he দুখ পাইছে by gathering salt gather কৰি থাকোতে he দুখ পাইছে। So ইয়াতে দুটা বস্তু ৰিফ্লেক্ট হৈছে from this stanza, যে from our work we are also damaging environment, earth and other wildlife. Secondly, we are also by doing some kind of work we are also hurting ourselves, আমি নিজকেও দুখ দিছো। সো যেতিয়া অকমান টাইমৰ কাৰণে আমি ৰখিম, আমি নেচাৰক হাৰ্ট কৰাটো ষ্টপ কৰিম, আমি নিজে যে কিমান কষ্ট পাই আছো এইটো কি হৈ যাব, ষ্টপ হৈ যাব। ওকে, নেক্সট ষ্টেঞ্জাটোত কি কৈছে চাব, those who prepare green wars with gas, wars with fires, victory with no survivors. Now the poet is also referring to the various wars that people have engaged themselves with. Janeke green war, that means war against nature, ami prokritir against juddho kori asu. We are fighting wars with gas, ami gas edi juddho korisu, that means we are polluting the environment. We are involved in the wars with fire, ami fire edi juddho kori asu, that means we are dominating another country, we are dominating another community, ami religion or namot, faith or namot, country namot, border or namot, ami itu country antu country logot fight kori asu, and this fire is refers as wars with fire. So we are involved in three kinds of wars with fire, wars with gas and green wars. এই তিনিটা warot আমি involved hoisu, and at the end of this all three wars what will happen? There will be no survivor. ৰিজাল্ট টু কি, কনসিকুৱেন্স টু কি, ৱাৰৰ। পয়েটে এইটো কৈছে যে সেই তিনিওটা ৱাৰত যে আমি এংগেজ কৰিছো, নিজকে ইনভলভ কৰিছো, এই তিনিওটা ৱাৰৰ এণ্ডত কোনো ৰিজাল্ট নোলাব, ৰাদাৰ কোনো সাৰ্ভাইভাৰ নাথাকিব, কোনো বাচি নাথাকিব। Would put on clean clothes and talk about with their brothers in the shed doing nothing. Aru, if we stop all these wars, then what will happen? We will be able to walk in the shed, ami sayat okoman deri rukhim, ami amar brothers or logot ki korim, ekeloge khus karim। yate brothers refer korise enemic, je jar logot ami fight kori asu regarding various matter, he bilak actually amar brother, we will realize it, aru teulukor logot ami ekeloge khus karim, aru eku nokorake thakim, okoman time or karone ei sob stop hoi jabo, and people will stop dying as well as a result of this war. Hey waror মানে কারণে যিবিলাক মানুহ মৰি আছে তেওঁলোক মৰাটো বন্ধ হৈ যাব। নেক্সট, what I want should not be confused with total inactivity. তো মই যি বিচাৰিছো তোমালোক প্লিজ কনফিউজ নহবা, মই কি বিচৰা নাই, total inactivity বিচৰা নাই। প্লিজ ডোন্ট কনফিউজ মাই quietness, my stillness with total inactivity. মই সম্পূৰ্ণভাৱে inactive হৈ যোৱাটো বিচৰা নাই। Life is what it is about, I want no truck with that. তো মই কি বিচাৰিছো যে তোমালোক মেন্টালি এক্টিভ হোৱা, মেন্টালি এক্টিভ থাকা, কাম বন্ধ কৰা, কথা কোৱা বন্ধ কৰা, বাট মেন্টালি মাইণ্ডফুল হৈ থাকা, মনেদি কি হৈ থাকা, এক্টিভ হৈ থাকা, ভাবা যে কি কৰি আছা। তাৰ পিছত কি কৈছে চোৱা, লাইফ ইজ what it is about, লাইফটো যেনেকুৱা আছে তেনেকুৱাই। I want no truck with that. The actual purpose of my stopping every one of you is that I do not want death. Moi ki bisora nai, I do not want no truck with that. Moi death bisora nai, moi mittu bisora nai. That means ei bila kam kori actually we are taking us towards the house of death. Ami nijoke mittur phale loi goisu. If we were not so single-minded about keeping our lives moving, and আমি কেনেকে মৃত্যুৰ ফালে লৈ গৈছো, because we are single-minded, আমি single-minded হয়, আৰু আমি অকল নিজৰ লাইফটোকে মুভ কৰাৰ কথা চিন্তা কৰিছো, নিজৰ লাইফটোকে চলাই নিয়াৰ কথা ভাবিছো, আমি বেলেগৰ কথা চিন্তা কৰা নাই, বেলেগৰ কাৰণে আমি worry কৰা নাই।
and for once could do nothing, perhaps a huge silence, আৰু যদি এবাৰ আমি একো নকৰাকে থাকো সাগে এটা huge silence কি কৰিব পাৰে, might interrupt this sadness, very important line, তেতিয়া সেই sadness to interrupt কৰিব, আমাৰ আগত সেই sadness to বাহিৰ ওলাই দিব, কি sadness of never understanding ourselves, যে আমি নিজকে বুজি নাপাওঁ। So what is the sadness that the poet is talking about here? The sadness of not understanding ourselves, আমি নিজকে নিজে বুলি বুজি নাপাওঁ, that is the biggest sadness we have, and আমি এটুকে ৰিয়েলাইজ কৰা নাই, আৰু কেতিয়া ৰিয়েলাইজ কৰিম, যেতিয়া অকমান সময় যদি আমি মনে মনে থাকো তেতিয়া ৰিয়েলাইজ কৰিম। And of threatening ourselves with death, আৰু এইটোৰ কাৰণে আমি কি কৰিছো, আমি নিজকে নিজে threaten কৰিছো, নিজকে নিজে মৃত্যুৰ ফালে লৈ গৈছো, okay, of not understanding ourselves, নিজকে নুবুজাকে। Perhaps the earth can teach us as when everything seems dead and later proves to be alive, আৰু perhaps আমি earthৰ পৰা শিকিব পাৰো যে প্ৰথমতে earthটো দেখাত কি যেন লাগে, dead যেন লাগে, বাহিৰৰ পৰা চাব গলে এটা planet, any other planetor যেন লাগে, but as much as you go inside, যিমানে আমি ভিতৰত সোমাই যাম, it is full of life, in every inch of earth there is life breathing and flourishing, প্ৰতিটো জাগাতে প্ৰতিটো সেন্টিমিটাৰতে কি আছে, লাইফ আছে। সো আমি earthৰ পৰাই সাগে অকমান লাৰ্নিং ল'ব পাৰিম যে বাহিৰৰ পৰা আমি কি হৈ যাওঁ, ডেডৰ যেন লাগে, কিন্তু ভিতৰৰ পৰা আমাক কি হৈ থাকিব দিছে, এলাইভ হৈ থাকিব দিছে, এক্টিভ হৈ থাকিব দিছে, earthৰ পৰা শিকিব দিছে আমাক। Now I will count up to 12 and you keep quiet and I will go, গতিকে এতিয়া মই মনে মনে থাকিম, তোমালোক সব অকমান টাইম মনে মনে থাকিব, 12 লৈকে যেতিয়ালৈকে মই গণিম, আৰু তাৰ পিছত মই ইয়াৰ পৰা গুচি যাম, মই ইয়াৰ পৰা আঁতৰি যাম। সো একচুয়ালি ইয়াতে পয়েটে কিহৰ কথা কৈছে, ইন্ট্ৰস্পেকশনৰ কথা কৈছে, okay, introspection. So introspection to kiyo dorkar, introspection is very important in order to realize that what are actions, what are works actually leading us to amak kunphale loi jai ase, aru kisuman ami enekwa kamot lipto hoisu that actions are very damaging, যোনটো ফিউচাৰত আমাৰ কাৰণে খুব ড্যামেজিং হ'ব, খুব সাংঘাতিক বেয়া হ'ব, আৰু সেই কথাখিনি আমাক ৰিয়েলাইজ কৰাটো পয়েটে বিচাৰিছে, আৰু তাৰ বাবে আমি কি হৈ থাকিব লাগিব, অকমান টাইমৰ কাৰণে মনে মনে থাকি আত্মসমালোচনা কৰিব লাগিব। দ্যাট ইজ হোৱাট দ্য পয়েট একচুয়ালি ট্ৰাইজ টু মিন থ্ৰু দ্য পয়েম। সো আই হোপ আপোনালোকে পয়েমটো বুজি পাইছে, এণ্ড যদি বুজি পাইছে তেনেহ'লে আপোনালোকে ভিডিঅ'টো কাইণ্ডলি আপোনালোকৰ ফ্ৰেণ্ডছ বা আপোনালোকৰ ষ্টুডেণ্টছ বিলাকৰ মাজত যোনে এইবাৰ এইচএছ ফাইনেল ইয়াৰত এপিয়াৰ হ'ব তেওঁলোকৰ মাজত কাইণ্ডলি শ্বেয়াৰ কৰি দিব। So thank you very much for watching this video.